Уонча сыл анараа өттүгэр Таастаахха оскуола аһыллан, балаҕан ыйын бастакы күнүгэр биир оҕо үөрэнэ киирбитэ. Ол оҕо дьэ түстүүр курдуга, оскуола оҕото элбиэҕин оннук дии, дьэ, кырдьык билигин биэһинчэ оҕобут үөрэнэрэ. Оскуола өссө да кэскиллээх үтүмэн кэнчээри ыччаттаах бигэтик атаҕар уйуттан орто да оскуола дьэндэйиэ. 1987 сыллаахха Николай Христофорович Горохов первый комстар директора начальный класс школата аһааргынабыт диэн кэлэ сылдьыбыта. Ону миин учууталлыгын диэн ыйыппыттарын мин черчение уонна технология учуутала буоламмын бастаан сөбүлэспэтэҕим. Онтон сөбүлэһэммин тахханнар миин үөрэппиттэрэ, биири курдук учууталлар, начальный класс учууталлара. Ол кэнниттэн первый сентябрька торжественно Алексей Дмитриевич Федотович уонна буоллана Николай Христофорович буоламмыт биир оҕолоох баашып Рома диэн оҕону кытта аспыппыт. Эдэр кыыс Раиса Егоровна үлэлии ананан тахсан үлэлээбитэ. Управление начальнига Надежда Гаврильевна ыҥыран ылан чатаастаахха тахсаҕын Нам улууһугар дьэ эдэр биир да тахсыах айылаах учуутал суох диэн хаамай эдэр эн бааргын диэн миигин таастаахха ыытаары гынна дии. Ол хэтинни бүтэһигэр, онтон 1 декабря ахсынньы бастакы күнүгэр киэһэ уже Канаев Ким Валерий кэлэн кыра туох массыыналаах этэй тиэйэн илдьэ барбыта уже киэһэ ити 30 чыһылаах 30 ноября тиийэбин түүннэри түүннэри бээтин дьиэтигэр хоннорор ол хоннорон баран сарсыарда 1 декабря ахсынньы биир күнүгэр уже школаҕа тахсабын Сөп. Оскуола 1989 сыллаахха саҥа уопсай дьиэ аҥарыгар көһөр, директорынан Прасковья Сидорова ананар. Ол кэмҥэ 13 үөрэнээччи баара. Өр кэм устата директорынан Семен Москвитин үлэлээбитэ. Бу үөрэх кыһатыгар үгүс үөрэнээччи иитиллэн тахсан, билигин араас идэни баһылаан, үлэлии-хамсыы сылдьаллар.